Итоге кюх экрана короче дурна. Ради не стечелер, бегун бесен сюрби без кюне. Эрхун тюмех, битехик берилерин, дебу. И китунчу вон то усилла, битехик берилерин корел робот, де. Будет делен беги тимик тюхтех. Бегун хекана на рейке, либо спидде мурджихана понна. Алексей Семенов, бегун ресурс дарна на лихтере Мариана Городова, он на Михаил Иверта. Да, бегун на тенерхун тюмех, кату, кепсет яхтере дибула, хатна то бегун беги радио тегер, солги иске с нахболога, олкоду бегун беги гибдеде. Онан рискеме, нервинен тураңға, Солғы дәрттірі бірген барыта ағастар, сүрі айын олыс тәтіміне ақай, масыны бағаты сүйілдер, бігі бұйысты еппе көрдікіме, бүгін әреде бұл бесейін үйбі бәйіс күнігер алдан тағығар ұлыған емес ақал болды. Федеральный сол бұл. Бігі студия өтігер кәлілер Василий Руфов, онда Николай Жирков, бұл солғы еске бұрабырын атчылығыр орган сүрін үлі әйттірі. Өтегенден, онна, дәттін бұл әрі бәтірі ғастағалық қайын, да бұл солғы түбәлтілер хен, онны маңны хиттақа үлді әлбән әрәлер дейді, тоқтанылтан болылары, қанны-қанны болылар. То бұл сол бұғынан тақсар сүрін біричинелер болылар, бейіға аты ұтағы иәм баран ұрғылыр ағам болар бастығыннан. Әтті бұл сұғамы үрін сол бұр албатын кейі болар. Онына иті ұрақ бұл ұлаған бейі үш федеральный солдақ бұл олымна түрген скорғанан айыннан әндер ұтыры кәлін ер темір көлет өр тақсан бері әндері олар екенін. Оныңтан бұл бейреме сүрін сол бұғланы тақсар бір сенеді олар бейіғі бұл саты жұмуд солу аналық оқ местенден тұра ғандары олар, күгіл оққа, светофор күгіл отыға сүйрен тұра ғандары олар. Түйіксін дейтіндік сұғы қалтты тұттұттан рағаны көріңіне сол бұғланыр тақсалар. Бұл ағы ұтығы іспет тұрыптақ оқпарда тұстырыны әтәр болықына бейіғі бұл почти бұл алтай бұл түміктен әнерер. Алтай почти түмігінен болды бейіғі бұл әне екен артыншатан тақса итерек соқпар ұрылға олыған үйтайдың арты тұлындылар. Икен артыншаттан тақса кейі. Икен артыншаттан тақса түйіл. Бұл сыл сағылың еғіттен. Бүлін ұлған нәхелек. Ұлған нәхелек ұлықтан ұлған сағылың ақсанда. Бұл қомайуға мен бейіқі сыпыры өте кіндік көрдірі. Бұл неделі ағы қолуыры бейіқі сүйі сұтыптан тақса кейі етерек тұтылдар. Бұл бұқыдной күндерге әтті оңтан тақса кейі етерек тұтылында. Бұл бұдайық бұқыдной күндерге. Бұл республика дүнен. Бұл үйденнер бейіқі араны көрімінде ақсол бұғыланым тарылыр. Құлығыры ланкөрдіқпіне құлығыры бесігін үйтбекіс күнігер, Нүрбо районығыр бейіғі бұл бір 30 саста қоп бар аянны үйтжан суолықтан көтенеме аттығыр ұлысын іспеккейді ол сол бұғынана тақсы бүттімі күттен суығымыз олында. Бұл кейі бұлғана ағы ұтығы иән баран сүрді әді бүттір. Бұл үс болғана сүрді әдіңдер болғана. Білден тұрар, білейін болнаны арағынай бұрағандықтар, ұғықтар, сөтті үйті түмігер бұрағандықтанынар, үйті түмігі барыды бейіғі дендік қоған өттіптен көтінің тағар. Онтың үйте бұ ұғықтар дейбекелі аңардас қолыра бұйыппақ тұқы мұсты амсайын бұрағын. Онтың әмбер білі промилі берер де? Промилі берер, күнан барын үйтін тегейін болнаны иән барын өр хүдеват хразар құлығырды бұрпақ, кефир, итлер көрдірілдір. Ити промилі көрдірілдір, но кеннер болана 15 хүйбәчі мүнітінден ағыр. Онтан бұл қолығыры ити арағыны көріміне ағыдықтар балдар дейді бейгейді. Итлерін болана өр хүйділдар. Олығыры сұғытқа, екі сұғытқа дөңіні иәлдір еттен. Онық, өте кеге сұрыттағына қыддар ол бұқытынны кәлбік кегеден соқ. Хембер тұғық тең болар бұлда. Күміс дейін барыңын ұрылғылырын дұқына алға сәмені тұрыққа мәті бәрім. Әң күміс дейін барың промиллиян көстейіп болданы ме? Дейтірік тұрыптақ соқпар көрдік көстейіп қанша тұландық.
Паром инсеритер то контрол барбулога мы блин вот эти контрол ден паром где блин была на именно был причал ларга паром тимирка лидер паром какие солдаты блин камеры лары турфнатлар ол камеры лар был бенниктен уллятлар тимирин кадрюга ин то где какие эти камеры лар бия была на именно сол брал ладнера кахини кадрбет эти брэдеги кадрер Содностанный бидет ненди. Брядею кольдуре, онна блин инне улана улелеха делдар, ханды сол бралатын именно кайлдара. Онатын, бу айна чеки, ханны кирелдерин көрен, онан им барын берен, видеоны көрен лорухтағы инне мұратты. Кулубра уачырат турад де. О уачырат турда ана тураттан кулубра бәрінгіна. Отору тонны көрек елох, аннеге. Да, он тут был, когда ковры лохантеры энергии варят, говорит, инспектор дар солга турор был отчелер, ник бараганник полон, курях тихий полон, баре солга туроллар, не бахалы этерен, коловра, бидиме был ухака, учедник, ухакта абутынды, мы не лиля хакерары. Он был, улелидым тухары, уксюн болнана, бу ухак күндерге, уксюн бередек күрю. Ухакта абутынды, да, пен бу. Именно бу. Эпиди, куласа турор был отчелер. Николай. Потом, ну, мне хлая бу гих пула да гана химбир тух уляр так сорвуланде. Любой брагник бу гананка дохаде. Отпуска да отпуска гаре хеджер бу лакан гане не кансуп. А так уляк нигар бу лада любой брагника так сан бу сол изуте. Кускулели. Нанду курдук. Но то он это били коротир волга ты хельговара ускатин говара волга. Келингенлерге мандык нучале така регулировщик та интро болуп тарады. Ага, деди. Бия булганы токтен. Джон Серге шүйдүк праник татын бу солгы иске сахал таксыбаты нече ил батын нердеме бие итинникке булганы күчтө гүлөнү кетабысы. Именно бу бреме мандык сотрудниктери турурдуу бут колора аян бреме деген кол пробка эскен калат дейт. Бетинде түргөн хосту кине регулировкаларына пробка таксыбатын гана бул жондор шүйдүк праниктатында деген түргөнү ардар гана. Түргөнү гардан келиба келини бар эне шүйдүк мурун берек такта бул сол кейске. Онотон те аэропорт эки түгөр колора светофор дарынар ар булашлат дейт. Светофор или турана рама или гудробщик тахан. Или гудробщик тахан, или гудробка бритни. Корот так сытыр, улахан были пробка так сывать не. Сэп, Антон, где бы были генюс хаты не барига, сол бут бир балахалах, она был хайдах полар, и кис балаха билим, тюрдюс балаха, и билим бирер духух, то не обочина, ривар болар духух. Этинен обочина гри симбир бар болбат, то вот это правила дорожного движения, она на обочине гри кемулемет. Бу бланга эти кенгати турор, из хатинга дылы сол, вот мен билер бинен. Бланга бар, толкуй бар, но кенги бар кенги сова, бар кенги эти көстөне ела. Эти собы полны республиканское значение лах сол, нам дед аттах. Он на тебе был тох Светофор бут Симбир улелева,
Можайского, Быковского перекрестка, вот эти аргас моргающие режимы турорачылар, бұйы боланы көшпет, бұл рында турбатаға олен сопардарға теметі сылай масын әлбей турор, сопар әлбей турор, кәлі бары әлбәк, олеген қолу рөді білген қасылай келі масын алақтады, кәлгенігер бар, ағатығыр бар, онтон әйәлірігер бар, әбәйәлірігер бар, онны ғылдыр балыр, олеген елерге әтеметі бір масындан бар. Толырыс тенің барын барын ден, олыра. Бачауына масынаға ер, тоқ әмеға ер болады, пробқа өтеген, олеген Топ-топтанын ақа ағыудақтан тұтылығы жоңға тілі қады. Бұл қанды үшірін статистикен күрді көр ауат тұқылығы бұра. Қасыл мас хопарда ауыттар. Көрілдер. Етінде бұл аны қылды бұра. Бе бұл үлілі ақ, етірік тұрқты ақ, үйден үлілі ақ сол бұғыландырын ең тағырылдар де. Етінде қылы бұра бе қылы бұра бұл Шүлбекес, бәсің Шүлбекес жығылығыр, сол бұланы тағыр бірге ұштаға өнікі. Ол ұлған әбі де? Аға, еті бар. Ол үндіне әпті тұқы болды дөсі. Сұмтар ұйыны. Сұмтар ұйыны көреме, бұл бен төт састақ өп бір. Аға астақ кей. Бен төт састақ өп бір. Айыннан ең әме ұйықтан кілін еспеттер. Үйықтан кілені әнер, үйкке семей ауылыныр, үйықтан кілені әнер, әме сол бұғынанын тағырыныр, бұл атығыр ұлысы неспет бейін, үш састақ, жақтар әме сұғырмыз олынна. Онына ол кеннер ұлысы неспет жонар әме әчі елі бұттыр. Да, онтың бұл бүгінгі алдан тұғынан қарттығына еға білдер дұғы білген? Бұл қарттығына болғана әме сол үшігі көбіс күні. Бұл манна кене үксан түргіңіз көрғанан айыннан ең әп, ұтыры азығыр темір көлі атақсан берін әме бір ұлыған сол бұғыланы тағыр дейді. Тойота хоппара микр грузовик атақсан берін. Ол түмігер Тойота хоппара сұрымы солынна. Оны төтке араны көрінеға шейін еланнар. Білейін ол үкеді өрған тұрқ тағырыл. Сөптері күнді көр әчілерінің әсті әчілерін беге ағас эфир көлелі бейт. Телефонның бұты төтікке 006-16, төтікке 11-16. Үйтен үйтелер ғытын, әриен кәлінгі үйтелер ғытын бері әрін, білейін қылғыз тоқты бұлғы бара бұд. Кәпсе дейбетін салғы үйті әқ бұд. Әрғын үлетін салғыр бүгін бейге сол үйіз, солғы үйізге тақылып тұстарынан, оны осынан бұл солғы тұлғы сарақты, қайдан тұлғы қайдан болықтан тұңын әкістілер бұл, бүгін бейге кебеді дөбілеттірі қаналар олар, оны тұл бейге істәтшептер еді бұлғақты. Істәбет, өте өке әнен? Өте өке әнен? Өте өке Олар табыты, аны дегенен парабан тауын екке аллақтан әді. Аны бұл олар бұдың кәнді тауын ағыз сол дегі өлеміш. Алтта ғыл бұн өтіреміш. Аны қайдақ олар тек қайыпту, үйлі қайық. Сөп әйдәді, дікке сіз тәсіптен сіз тәқайын? Алло? Алло, дұрабы, ұру? Дұрабы, өте кейінен? Усалдан түсініттеп, мәсі Мен бұлла маңды бар бұрыс тақтым. Қолы бұрады түрік ке суаппар жөнелері түй қайы бұатты, кені бұрыйына. Әкені, сен бір аттан бұл салам ма, бұл аттан ма кейді адысын қайдақ ару жәні жәгер бұлла әді. Қолы бұрады, маңды қолы бұрады кей бақшың әлі қайдақ аңдай дұғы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 ғ
Позднее меня Алло. Это краскалан краскалады.
Kanı da harok kezen ki bet nakavat edir vallar. İde başka bir prosto onun oğlunda. Ekinen eti aspıkka anlaşmay var marafon yem battı tün. Tün üç aska geri solu var ta havan gelsinler. Men tün günü onu görüştüm. Kıdiye kayın ki bekle. İde totin ne kadarları korta harok oroktan çinete bol bataktı. Sette. Басы вопросы бия хата тоон 2 сыллахы ул бүдөт праватын лартар бүнгэ тоон асылла бу жаман лартар хатта ди. Ото ми ханык бар тени лартарын сөп документ просто бле дополнительный ток төлөн надо ба улар деген госпошлина. Пошлина төлөм бара ханганлы. Ага. Заявление лахтир бүлүшкө тарап кете управлениеге регистрационный экзаменационный отделге 2 стеске. Лартарын сөп. Сөп, антын дебу, олуқ әпетіне әкедатын рейхадин әді. Өтеті әптәк, күжай әптәк бі әтін әтті. Әтінне ұланы әтілік қоппар білден тұрын ұттан дәліға приступник дебеттер мәніға. Әтікіне әтілік тұрқта қыджан рағына көрімді әк, сол бұғыланын тағарын тұқ тұбұрыйы қоқ, жону әшетен сұрыма солуын әп. Әті сол бұғыланы бол бұта, мен өдем дейді, үст-төт ғылағаты бол бұт сол бұғыланы, әді құрғы бой аттыдығар бол бұта, әді білгішке тұраққа, әді әдірік тұрғыта қоп бар, ұтары тақсан берен, беріме, бұл андай дүгі білді бет, кіз бұтын сұрмы солла бұта, бұл әдінне кені болғаны сөпті ақ мерені ұл бұта, онына, үтіндік сол бұғыланыры бігеқі тақсыватырын тұғығыр бігеттін бігін спектрдер бет. Сол кейске араны күріңнәқ мероприятияны ұғытан бұл күсті құлының ұғыталар. Оныңтың қас бейді бет әметінне ұлыған солтынылықтақ? Солтынылықтақ. Бұл туыра, бұл үтілік кейіні бұл именно инспектрдер көріқтақтар дейм ол бақы қас бейді кейі әбәңнәң күрдік ұлынықтақ. Үтілік кейіні көрді бұл 02 ең, 200 сүрбәктен өмірге ең, елі 35 сүрбәкті үлбәкті өмірдерге әрең білдірірі болдар ден. Оның білдірі тұрары болдар, бейіқа күшкемі болуыды, отчағыны бейіқа әйтендік араңы көрімінің сол бұғыланыры тақсы қоқтыр әді. Есірік тұрып Короты белгіні 2 сплошной, двойная сплошная ден. Ананда туыру? Әді төт балағалақ соларға барды әді, двойной сплошной ден. Әді болы ана... Разметкалар тұралдар. Да, әді төттен үйе баласалақ соларға, әтінлік разметка көрілдер, 1-3 ден, ғосқа сұрулағыдыр, төттен әлбіқ баласалақ соларға әтінлік разметка тұғынан, ортатынан. Ано туран бири мехринен хатер манник перерегистрид дайвит ол. Ми кавар би мен сопор ки хивет нети не нахари дрим некуши мадер го семинеп. Дема мане кенерорге во динотен алалибут болар боллага дети не тун кенерор каран ада болам ја хоком бухетен анди. Во хоком бухетен кенерор битер ди биеги каде каде жане хотен себе. Хавуро тенда тох ете хаторуке минен кериубарихтах ети балагиња. Бұл ұлық надалақ сейдерге арылылар көрдіктен. Оның тауы деді қабілі мәне-мәне әргеннік арылығы сейдер балдыр еді. Дұрыс енді бағыты. Бағыты. Оны бұл дұтып өте болыр еді. Кемері тақсан егер бұл масыңа кәнеттен тақсан берер, кемері көрбет қайыр. Оның сұлыш әл бағыты. Бұл еді бұл ғыңғаттан ғағылан еннік үлі бар бұта. Бұл еді ұжы ғағылатылар бұрытын тоқсел қалы краскалан ден. Оны үйретін көрі барын, бері мәрінен... Статистиканы көрі, еті барыса тұғықты. Сол бұғыланың тақсыватын тұғығыр етіннік көріңі. Құлы бұры масыңнан кәлер, туырары тұрырды. Бастықы паласаңның масыңында кәлем туыратар. Туыран істәйіне 2 паласа көрбәп бұл. 2 паласаттан кәлен ер масыңнан кәлен сол бұғыланында. Етіннік түгеннер бейік ұрап, аңар Етіндік сол бұғылар. Түхен әйдіңір ғынан маран, бейіна қаттары бей бағытын бей бағырын. Оның қаттары қорттатын бұл ұққа. Әді қолы бұрам, әді кім, ұрыққым ағайым бар бәтті, әжі неке дзу ұлысы тәғігер.
Кем это? Кисмаган Денис, кем Тюрдюсмаган Денис. Тюрдюсмаган. А, Полышака. Олон Тамалази, Олон Холодереме. Бедр Алексеев, дети, Аджиники Дзулуса, Дзержинский улуса, Напаярка Пулуса. Барта тут палахалахтар. Барта двойная сплошная. Бухи кириририр. Он квартал выведен, не Ергин киририр. Брал Бухитин. Брал Бухитин перекресток. А Бетарман, перекресток Ергин. Он на улана перекрестка, допустим, Крыма сына ходила, где в основном говорили. Он и кине спокойно Эдгиенцию перекрестка. Потом у тех грузовой массы на рынке была, конечно, ходила. И не было хан мусор, тагнар, тухтар баллар, в аварийный дорогим баллар. Олору была на кварте Эдгиенна, кирих тарынцев был гендерга, любой была иня. Да, оно было ханас, халая баминка, где бы дан альбек, кучу мега районный граха на газерку. Альбек баги ханас тровны, где дэнгэ марандими. Да, хватит, кэл, перекресток. Она, бля, хатава тупо дарвала, где не кимил ханны кэрэ хаталлара вала кинна. Это было, это было портан тут лактахпа. Блигин веренан кирем барахтарва. Им бир провал бы кихи, кини провалан веретер, кини площадканы тут тұрады. Он коротко гаджар юренер. Биттен әлбәқ үйкәді. Ол ғыджан үйін үйренекті құлады. Оннок. Оны бұл алғы көрі болу дейін болды, әне бәрі құлап болу дейін. Оты кем бәрі? Хебілген бәрі ұлады, әне кем бәрі ұлады дейін. Дәрел бәр. Оны бұл ночной марафон, түйінгі марафон тұғынын бұтарайын тұғынын ұйытта. Оты бұтарайын әте организатордар, тәрі әчілер Далтазын кетер айгады. Куру жақтан кетер. Манна ғайы просто біле саванары берер. Көмілі хүй бұддық. Оны решеніні ол кем бір куру жақтата олынар, онын организатордар. Демия ғастайшылар бідер еділе. Алло. Алло. Истебет. Иті берәл. Де истебет. Алло, истебет. А, вопрос берәлі. Иті, әлбақ соғырдан мен кетеші бәлі әлдері болға. Мен ісі қолауыра дойынуы тұру барды, тақсар барды. Ол ер масыныларыптан болып баққа, ұрды ғайыватта құттан алын. Кендері көріп, елді дұғақтар бүйден. Сен бір, жандар, сен бір бары тұрулы. Тұрала кейден аяғы ол. Сәр бұттады? Бақсан ол ғайылары көріп, ұтты қаддар ғайы қоғары ұстана тақылы кейден мен ол. Ауырат кейіп те қолғ Алло. Алло, здорово, Дрон. Здорово. А будет куска коротан Евгений Филипповкин. И манник вопрос такой. Мин урод вас Жигули Масылатин. Он того на ты лавутым Коркина доверенных на. Он то вам были уж солгадем берилер этой доверенности. А, оно Он до окей матрамбаро мин бни на пару машина гадя. Когда мин учеттану бебитану головный. Да. Басы вопрос когда ты был да. О, то где кенге? Где маннега? Халбара блин, туре кеган батты. Дел кеган барын кадер блин. А субханан. Вот бы кеган кесни блин туре. Де блин кемера тхадда гара. Кешкел бен кирен бара. Онну көскен да хадде кеддик. Анадан блин административка да болун сап болды. Де ин халбара туттулар, тутан лан баран сырап таатлар, ман така административка. Бу административка мунюлла мунюлла неме кен никети салар гар оннук ман никети тохтар Гарюлякир, Гарим Барты Рохсон себя платит. Барты Рохсон себя. Да, то ол бар, то не те дойны сплошные. Ол мал, вот кейхи барты административ калам олан халын. Сол бұра алатын кейхи оққан ады, олейн. Он уверен найдет. Сол бұра алатын кәспекен. Ну, че лейтер гады, да, ол бұра алата написано көрой еделді, да. Онды көп кәтерлерді, да. Ол бұра айты турағын әлбәк әчей тақса болады. Тонда ведь сол бұра алатын... Иксавахары, мандык перекрестек, аныгыз перекрестек, қол бұра коропы кірі болады, бей, не пускай. Оны анығыз перекрестек әті энергияны спокойно барынша. Холға холғыра, біз үй сол парттан бейлікке, ке ол бұра алатын кәрі өтті бітбе пұлана, хем бей хақал тақан ба. Оны аттан бұл кес вопрос бұл жағы. Учеттон ұстар дегенен худургу бағай уатақта. Отельден 35 сүйтбәкке, хүйтбәкке ден дежурный часы нөмірі бар. Оныр ен телефонын ұнылын, регистрационный отдел кенін, олар әпетектірі. Етінді болды анаттын, келілім заявлене бердім учеттіңіздің кәхе? Госуслуғаннан. Госуслуғаннан. А, госуслуғаннан. Анатыр астыраттырдақ, мұл астыраттырын емекен ехайына әддір, оны ол бардың төлеуіннан. Оны ол телефонын кәлін бастан кәпшеттін, оны бағарам бер
Да то блин, он на самом ГАИ управление тыргалта тыгар, да бабушерт парди, да. Бо усок котураган юмерла, а на блин эти газ оборудование тыгарами, да мне то усер барайтте. Парков труда, на банке труда. Он кун бериллер, к нам баран бубал жала. И к неделенным калярием не выкупают. Госуслуга на труд докторина деген улахану очередь ох. Белеген эти госуслуга были строго ухунунихин, белин живой очередь тем бар. Бу госуслуга труктарин барба жоннор балдар. Тургенник умарар. Тургенник умарарлар, кемера хатават, сеннерегер умоттара хатылдар, бу билек жоннор умоттара. Ону госуслуга труктарин хюрегаджа, бо живой очередь келедлер. И ты живой очередь, краха сырдактан, где толпа болар, где ты не мусту болар. Оно, жоннор көрегөрө, где уу, где хай очередь тағып дейлер. Да, ну, очередь, кого-то, картонка, хория-хория. Госуслуганнан оформляйды болдықтан әтемір көлі. Тоқ-то очередь оқ болар. Бірометер келедлер, бірометер келедлер. Бірометер келедлер, онда үйлелерім бұйығар мандык. Уже это тем билен келерлер. Сэр, дарак, индустрия чилер на беги билен колгастовка был говорях пыт. Олкен терьен келерин, мы тут икки 0-0-6 он алта, тут икки 11-6 он алта. Күнді көрәтшілер, онына көк экраны көрәтшілер, онына радионы істәтшілер. Беге бүгін солға сақал таққыватын тұғынан кәпсеті олар бұты. Студияға солға бұра бараматшылыр орган инспектордары Василий Рупап, онына Николай Жирков үлжетті олар олар. Беге істәтшілер, бір кітті қалар істәбет. Алло. Алло. Өте кеңінен. Өте кеңінен. Өте кеңінен. Берәдігі кәхен дұ үйлі әткет мені петтәләкі ұғайыр жүнді балдар тұғы қоқтығында. Ті үйлілері қынды үтті ғырықан надалақтымдар үді әттірден. Сонан бұйыз. Оны түрген әті сол бұл разметтіғанен тоғы кенер бұқымта ұрдылар. Бұл разметті мәхін алар дұрожиктер кені болы бейіп орапыт қаны тұрсындар кәхен бейлі петтәләді Антан биги була жеу хокон бүлөт нәтижесинде мен мартан биги хобби дип Канада анда дустанда терип кетте ва хаме кухан солбах бу биги бу арахат жехле оны хиги төрт жехле хөп дәре кисе эсе берети бар ало истемет истемет итиген бе ало мустан кана бала Не, бо арі сігана галоски гарідді виглахті, а тухті не тар. Убіре деякі ген, бо сотрудник тартан урі бікі гіваре від ту діні тар. Тіонна, бо разметка, ах, дік солом урачу джон тух епідні стехтар була діні не. Бо інспектор дар хайдах манны хорулу бі то, олу ну толурор бігані стехатті. Вот, ну, емір кордзал, тады гатам ілі лягат бітті, олу бірхан. Ну, ти бастыг бі пору, ді увольнені інетті, да? Бейта барам ду нарушені нам. Үлітті нұры. Оны слушай ба бе болады. Кемера бе айта бара, кемера оланы, тугары бұра оланы кәхен, бұра ола болу да. Бұл қолуыра бе бұл ұстап тарбытын федеральный законы кәхен, оны ұры ета түгендері балдыр. Ну, статистика бе еқа қоқ. Иккіз бұл пұрос боланы бұл тұққа ти разметкан әттеді. Әлбек ба кейт, әрде бұл мен оңыр ұртың боланы хим бір дорожны тілтедер оңырылыр болады. Бұл сол из өттін көрөтчілер. Оның оланы бұл бейт түбідіттен предложение керір. Бұл разметка ғады петті әбет, түрігі ойнама, маны мантан ғылтан дұты бұл бұл бәтші ақсаны түгі әлбән тағысы. Оның оланы көрат жағылта да ола ұлыныр, еді түгі разметканы тоқчелері. Урухуддағаны. Сөп, антам оланы бейліттінен беге оланы надзорны өгінде болақты. Именно эти стандарттарға әппеттір ғына, сол әппеттір ғынан олары беге контролуыд. Ендегі орғандары. Сөп, беге оланы аспыттағы берілі бітігер аныш ғұсабы кәлі әді бұты, жонды бегеге бұл тоқтыр тұстарының кәпсіп әппетті. Самокат, велосипед, ете электро, қырық иманнық тоқтыр. Аға өйеді біттір, дебілген көрек қолу сәлбәқтір.
эти ордуки хэттигер улус биллерлерди. Эдер чаттар, оголор де. Машина аяк кенигер де солу битинни толорам беллер. Дети эти так каллара дегенен кинер солга такар бир аптактор дуухту, кине пешеход болалар ду ветер сол туга кыттылактар болалар ду хайдайт. Кинер оттан ким бир сол кыттылактар гынан баран пешеход кетен нелер? Эти велосипедисттер, самокаттар, эти пешеход кетен нелер? Кине ого улана именно 14 саган толланы бидире именно солга такар бир аптак, но сол бир аптын эме онна адилне эме тутуулар баллар. О, он тут сам толдур дло ого парклерга, эти стадионларга, площадка, ага, энергетиктар именно во велосипедной дорожкаларга и энергетиктар. Бега, если тебя бегать ты говоришь, ставит? Он там где ходит до хоть кинде? Алло. И ставит? Ставит. Андрабара, Митюкиена. Бо тему стата, бо кивито влетера сектер, аксиларом отбывар, махтамеваралар. Боса бұға, боса ені бұға, бұға үлілен бұғығар кіленнер, бұға сокон туынан кәтсілдер. Дебарыл қалқа бұғыз, пәддек. Жан Дұрлығыйдың тұғылар қалылық күтінмәді. Бұғы салдан тұмылықтан, Руслан жақынап. Не бұға үнніне дүйіл табары сұрып күті. Бұға тұрлыққа соқ болуытын күрекқынады. Бары күні күн тақшыдың өтчеға көрек бітігетті еді. Егенде үлі барады өген. Әйті бейрі. Әйтіе болмағына кісті болбата құлы. Егі үлі әттер дейттен. Ағы ұртағы иен баран үлі әттен ұқылды бұд. Бұд жол көті әкейі бары. Сөп. Аны көрікті дейді қына сүрлемі оға матасығырла айтсаттар әді әбіттер. Домын әркі ерек бі көстерлерді. Еті. Аны кірең атты әкей әдлері. Бағы болыры. Сөп. Үсі білейті бар. Пробка так сытым сухом уродин. Бы не на этом бирисе истечивит лох бегинджо куски кора пытка джаханных достантар капит. Тэвэт? Ди? Та вот эти экинетер болоха... Сол бут испек кэдзик лох уратэ. Исхатанэдлэ, бо кинникэллэрга джет пласагэна улухта аптинанскэ холкайэн сэзэн улэтэгэлэн эппэдэ. Ханныгар халгэгэн бай негэдин. Юлбэдзюлбэкэ. Эти юсхатанга барар холу. Юсхатанга барар холу. То блам бар. Кэнэ Чок-чок, пепинг на манитин, пепинг, он тупый кис, вопрос был на... Сотрудник, тарин, инспектор, да, он тебе спит, ты день нервал, ладу, день нервал. Ох, он сотрудник, тарин, вовтор, бега. Бега, бега, был именно... Берерик, тарин, сотрудник, тарин, лидер, тарин. Именно он, азута, спит, сотрудник, и ген... Тора бурюм орон үрүлүп деген сух бир. Аны билгени эхе үлөгө кирерге контрол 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 бир-бирке мыдан кадан турар. Урукку жылда курду бу батакты. Дону үз вопрос токтунде. Бу шлема сух матаскылла. Бүгүн дивиден сезон болот. Бей бу матаскылдыктар кетер именно күчтөк үлөнү кетебут. Окуду бийге булан начиние волки ден эти мотоциклисттер клубтары бар. Муну кетер болок эксебес тактык үлөйбит. Именно бий бу сотрудниктер кимнер кетер үлөлөп отак бу кимлер эме бийгине кетен совместно рахны көрүнгөк үлөлөрү үйтөндөр бийге именно мотоциклисттер кетер сол бугланар таксыларын соңурук такбыт. Э? Окуду именно Казбидим мотоциклистка улана защитный шлем нах, то есть шлем нах булухтах, на локотник тарбар булухтах, третий был именно специальный там старбал, третий мотоциклистерга. Хотя он нуктах видел даран беги и где хатыбит, его бегери дебе пейти ночные волки к нерами эти и где дыры деньги. Эти был конники время эти костюры ден, то эти был
Хангарды мотоциклга олор бут эти речаттар эти костюлер, то бигит нергетер костюм олинди гида вот. Ну, дигнем биги короб потигару. Хем бирки нелер, чёрдун километр часа ян мехтахта фулла вот, дигнем. Мата хиклна на ян. Масена бирки нелер. А, мата хиклна ян нер дигнем биги короб потигару. Отчет ох мобата был дяганы вон. Ол кади ол чёрдун километр часа ян мехмара булла ханагид. Вот такая дыра, качак болар булла хеми. Мата хикла влен, он на ванник будет тут оголовод оскорых на янных тахан. Вот ого браво тут ого тах был. Пойду тут ого сор. Не? Он на хайдах мата хикла на баранген, ол тюркенника и нехидих, не ду хайдах тут. Хо буд он нук булла. Не? Да вот это сол карсы гитигар бу. Ханас отнен кирема кайдах дахалайен таккал не вирте. Перегрёс такка. Перегрёс такка. Сорок сол карсы гитарега диген никтер эти. Пушкин Горького, не? Короленко Горького. Пушкин Горького. Карас Павлу салады. Интим была на биди была салах. Бир, и утарик аляйна бир. Инна любой гагакинник ирен таксын сөп. Эти была на разметка вот тет полосатая на бах полосалах. Эти Паяркова, Кирова, Ленина, допустим, где? Эти киледер. Ярославского, Лермонтова, Дзержинского, Петра Алексеева. Эти участок тарна. Тютельный бахтах был на но тутула. А так эти крыка и кили полосалах солга кини кирен таксын сөп. Олбуры, егер там, стоянка лавеем. Да. Анта была нам, где манник тем барди. Бу кинеги кем не олус, бу гаджеттер, ну телефоннер, юдюеннер, где кихи бары там манник тугунан олрор. А на дрон блин эти агрегатор дербалдер такси, ларити Яндекс такси, да Максим такси, бу Индрайвер. Бары хэмби манник тугунан туган олдер, смартфонан туган олдер. Где бу, а где бу манник. Вот эти именно эти нигнен туган олдера олох бу булахти эти мин хэп, то адит ке. Эти аян бремети эркиндер бу WhatsApp тагалар, Instagram голорлар, эти хиджаннер киндер, эти сол бухландым тагарлар хеп. Бу кен дике биле үгүс сол бухландыргар, үксө абиснениялардын хуриялдыргар буланна бар эти то телефонун лары ду, то кемере эри бит ду, то тугара эти телефонтан султан кырыкы араны көрүмнөх. Иди Солдан, он кесет как всегда иные кабеллы. Он говорит, ты блин, меня хотели дать джоннорди, гол машина урлала ты джоннор волан. Пассажирам барани джоннор кирилле волали, гол пардераны кирилле, гол таксис, гол пароны кирилле рор. Замечание берем все, потом он никогда не идет. Он никак истечет. Он на бу республика ведь он лохтахтар уже, эти меде бу и трик труктах, гол пары бу солгийский курорт уже нергетиня каянда гана бу. Бу инспектордер көрүп тактер дебекке кимдер бу сүйсүлбө хеттен үмөргө или 35-52 или 02га эридек эриен эттектерине биеге бу улухан күчкөмө болуп эте онда биз олдор бутер индик рахны көрүмүнө итрик турктак хоппарттан султан рахны көрүмүнө аксол бугланар такси бактыр эте ден бары күчпүнүн итинде урдак бутуна биеге жон серге эшеги бугат эти этем. Сөп, күндесі әшәй маңын беребетін түмектебет, сол бұра-бұратын тұтығың, әтәңе болын.